Hello sabke, ekta kahani koi dibo, morom para huni dibi. Mon kala papa ama laga duita adat koi dibo. Ekta toh nijor bacha galti hoile bi support kura, aro manu laga bacha right hoile bi taike galti dia. Aro ekta toh bacha pasta choita ase kobi, tate ekta ekdam alag morom kura laga ekta bacha rakhe tai khan. Etu nakuribo lage. Alag bacha khan ke ekta dile morom kura wala toh duita tinta di na, etu nakuribo lage. Kile mane sob apni laga bacha ase, sob ke equal morom kuribo lage. Apni family te eneka mel milap tate para tuti jai, tate para family jhagara baji hoi jai, tate para kotha ulai. Etu karne papa ama thik thakishe koile bacha khan family under te bi ekdam mel milap ahibo. Example, marble te gorom pani dalile bi marble toh sapa thake. Etu nishina kiman hawa pani biya tok ahile bi marble toh sapa sapa dikhia nishina apni khan family toh eku nohobo tok ahile bi. Etu nishina Nagaland te bi leader khan kunba toh etu papa ama mon kala nishina laga kuri ase. Etu karne ami khan family under te mel milap ekta understanding nathakishe koile toh ketia bi bahar te bi mel milap kuribo naparibo, manu ke najitibo, age najabo. Etu karne etu change kuribo lage.